Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa li ahli baitihi wa li ulama'i ummatihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama, mari geutanyoe mandum memuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat Allah dan nikmat-Nya kepada geutanyoe. Allah sampai bak malam nyang berbahagia nyoe mantong neutueng lé Allah geutanyoe seulaku hamba nyang mantong neubi keupada geutanyoe iman dan Islam. Di teungoh-teungoh syedara geutanyoe nyang laén, nyang Allah peureunah geupeusinggah iman bak ureuëng nyan, peureunah geupeusinggah Islam keu ureuëng nyan, tapi pada akhirnya geucok pulang iman dan Islam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dicabut hidayah oleh Allah setelah Allah memberikan hidayah. Mereka meninggalkan agama Islam. Mereka murtad dan mencaci maki Islam setelah mereka murtad. Kemudian selawat dan salam mari saban-saban geutanyoe sabe-sabe tapeurayeuk dan taberselawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga serta para sahabat-sahabat beliau sekalian. Nabi bersama sahabat tidak mengenal lelah. Nabi bersama sahabat tidak segan-segan mengorbankan jiwa, tenaga, harta demi untuk berjuang, demi untuk meninggalkan Islam untuk geutanyoe di masa uroe nyoe. Oleh karena demikian, mak ayah sekalian, mari kita dengan tak hentinya selalu mengucapkan selawat kepada Nabi. Apakah malam Minggu, malam Senin, ataupun malam-malam yang lain, wabil khusus malam Jumat, nyoe bék tuwoe mak neubaca seulaweuet keu Nabi. Ureuëng nyang baca seulaweuet malam Jumat ataupun uroe Jumat keu Rasulullah, hana payah geuba lé malaikat seulaweuet geutanyoe keu Rasulullah. Hana payah geulaporkan lé malaikat bahwa geutanyoe na tabaca seulaweuet keu Nabi. Tapi langsung seulaweuet geutanyoe trok keu Rasulullah dan Rasul neuteupeue geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah. Tapi di malam-malam laén ketika kita berselawat, maka selawat kita akan malaikat sampaikan kepada Nabi. Malaikat khabarkan kepada Rasulullah bahwa kita, si fulan, mengucapkan selawat kepadamu, ya Rasulullah. Maka, teungku sekalian, mak mandum, ayah, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, mulazamahlah seulaweuet keu Nabi leubeh-leubeh bak malam Jumat. Dan di malam Jumat na seulaweuet khusus nyang Nabi neupeurunoe sahabat untuk membaca seulaweuet nyan. Nyang Nabi geupeugah, "Barangkasoe jimeuseulaweuet keu lôn bak malam Jumat ataupun bak uroe Jumat 80 goe, maka akan geupeuamphon lé Allah Taala desya jih 80 thon." Meutaudeb gohlom trok 80 thon, tapi desya akan geuampuni 80 thon. Untuk 80 goe meuseulaweuet bak simalam malam Jumat ataupun uroe Jumat. Jumat akan datang kita baca selawat lom, tabaca lom seulaweuet keu Nabi ataupun uroe Jumat. Maka geupeuamphon desya geutanyoe 80 thon. Keutika desya geutanyoe ka hana lé ka geupeuamphon, maka bak makam geupeuamphon desya, Allah akan geujadikan keubaikan nyang meulimpah sibagai geulantoe desya nyang geuampuni, meunyoe desya ka abéh. Maka sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika fi yaumil jum'ati au lailaha?" Ya Rasulullah, pakiban bentuk dan pakiban selawat yang harus kami bacakan kepadamu, ya Rasulullah, di malam Jumat ataupun di uroe Jumat? Maka Nabi pun mengajarkan kepada sahabat, selawat ummi, kon ummi makna mak, tapi ummi bermakna Nabi tidak bisa menulis dan Nabi tidak bisa membaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ci, ci mak, ramé-ramé kheun sigoe. Beujeuet meuhafai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabiyyika wa rasulika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi. Nah, jadi kata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Nyan neuhafai mak, neukheun malam Jumat ataupun uroe Jumat. Kadang uroe sibuk jak u blang ataupun jak keureuja, baca malam. Leubeh-leubeh malam di teungoh malam, bangun membacakan selawat kepada Nabi. Hana treb watée nyang ka lancar, cuma membutuhkan 15 menit, selesai 80 kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Ya Allah, berikan rahmat-Mu kepada penghulu kami Nabi Muhammad, abdika, hamba-Mu, wa rasulika, rasul-Mu, nabiyil ummi, nabi yang ummi, yang tidak bisa menulis dan tidak bisa membaca. Sifeut Nabi nyang paleng mulia sifeut ummi, mak. Hanjeuet Nabi geutumuléh nyan paleng mulia keu Nabi. Hanjeuet Nabi geumeubaca paleng mulia keu Nabi. Pakon? Karena Nabi menyampaikan wahyu, menyampaikan wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe seandainya Nabi jeuet geutumuléh, dikatakan lé kafir, lé orang-orang munafik, bahwa Quran adalah karangan Nabi Muhammad. Ketika Nabi hanjeuet geutumuléh, hana alasan Quran nyan adalah tulisan Nabi Muhammad, karangan Nabi Muhammad. Ketika Nabi jeuet geumeubaca tulisan-tulisan nyang laén, maka akan dikheun lé kafé, akan dikheun lé ureuëng munafék bahwa wahyu yang Nabi sampaikan kepada umat adalah syair-syair, adalah hikayat-hikayat nyang geutuléh bak watée malam, geubaca bak watée uroe. Tapi ketika Nabi tidak bisa menulis dan tidak bisa membaca, Nabi ummi, maka Nabi sangat mulia sifat yang beliau miliki, Tidak ada alasan bagi orang kafir, tidak ada alasan bagi orang-orang munafik untuk didakwa Quran adalah karangan ataupun syair yang Nabi tuléh bak watée malam nyang geubaca bak watée uroe. Tapi meunyoe keu geutanyoe, nyoe geutanyoe kureueng teuh. Hanjeuet tumuléh, hanjeuet meubaca, nyan kureueng. Meunyoe aneuk inong hanjeuet tumuléh, hanjeuet meubaca, jangan salahkan ketika jalammu kurang. Tahu jalammu? Jalammu. Mas kawinmu kurang, jangan salahkan ketika tidak bisa menulis dan tidak bisa membaca. Leubeh-leubeh nyang buta huruf adalah huruf Al-Quranul Karim, hanjeuet tabaca Quran, nyan leubeh lom keukurangan bak geutanyoe. Maka bék sampai na buta huruf, bék sampai na buta huruf, tidak bisa menulis, tidak bisa membaca. Leubeh-leubeh Al-Quranul Karim. Juga rahmat Allah dan sejahtera-Nya tameulakée bak Allah. Semoga Allah beugeulimpahkan rahmat dan sejahtera-Nya kepada para sahabat-sahabat beliau sekalian. Kita juga berharap semoga Allah melimpahkan rahmat dan sejahtera Allah kepada para alim ulama, kepada para guru-guru kita, para ulama-ulama yang telah berjasa menyebarkan dan menyampaikan, menyambung lidah Nabi, menyambung risalah yang Nabi sampaikan, sampailah risalah itu kepada geutanyoe nyang udeb bak uroe nyoe, nyang 1442 thon leubeh. 1442 tabileueng seumeunjak Nabi geuhijrah u Madinah. Tapi mantong na 13 thon teuk di Meukah Nabi geuba agama. Meunyoe tabileueng ôn uroe nyoe nyang ka u likot, 1455 thon nyang ka u likot. Nabi telah meninggalkan agama, telah membawa agama Islam. Meunyoe kon na kerja keras para alim ulama nyang geuba agama, geupeurunoe geutanyoe, geuseumeubeuet mak-mak sekalian, maka uroe nyoe dipastikan di Aceh gohlom na agama Islam. Bisa dipastikan di Aceh ureuëng mantong geumeuagama ngon agama rôh gohlom trok Islam keunoe, agama Hindu dan agama Buddha. Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka karenanya cintailah kepada para ulama, cintailah kepada orang-orang alim. Merekalah yang telah meninggalkan kebaikan yang luar biasa kepada kita. Bahkan Nabi neukheun, "Mautul alim mautul alam." Meuninggai ureuëng malém adalah maté peradaban di dalam alam. Manusia takkan lagi bisa berakhlak. Hana lé geuturi nyang halal dan nyang haram. Hana lé geuturi nyang nyoe dan nyang kon. Bahkan terkadang-kadang anak dan istrinya tidak bisa dibedakan. Kadang aneuk jeuet keu peurumoh, kadang peurumoh jeuet keu aneuk, kadang-kadang gob pun jeuet keu peurumoh. Cara berkahwin bagaikan kawin binatang. Cara makan lagée makan binatang. Cara bergaul lagée pergaulan binatang. Ketika akhlak bak manusia ka hana lé, ngon sabab hana lé ulama yang menyampaikan ilmu kepada kita. Maka karena itu, neupeugah, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Andai kata tidak ada ulama, maka manusia bagaikan binatang. Hormat takzim lôn tuan, nyang lôn tuan muliakan, kepada Yang Mulia Ayahanda Rohani geutanyoe mandum, Abu nyang ka berhadir bersama geutanyoe, juga kepada Abi Walid, Abia, seluruh gelar-gelar orang-orang alim yang pada malam nyoe hadir, kendati pun hana lôn tuan kadang menyebut mandum-mandum gelar nyan nyang na bak malam nyoe. Yang harapan kita bersama adalah semoga Allah memuliakan para orang-orang alim, para alim ulama, guru-guru kita, ulama-ulama kita yang masih bersama kita sampai pada uroe nyang berbahagia nyoe. Nyang lôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik Gampông Keudè Peunteut, Teungku Imum Gampông Keudè Peunteut, tokoh masyarakat, tokoh adat, ketua tuha empat, dan juga perangkat-perangkat desa lainnya, para pemuda-pemudi semuanya, wabil khusus panitia pelaksana Maulid Nabi, semenjak tadi hari, tadi pagi, siang hari, sampai bak malam nyoe mantong berlanjut. Dan telah kita melakukan satu upacara, satu kegiatan yang Allah ridai, suatu kegiatan yang Nabi senang kepada geutanyoe, sebagaimana yang akan disampaikan oleh gurèe geutanyoe, Abi Khalili Peunakan, untuk memuliakan anak-anak yatim sebagai anak-anak yang Nabi cintai dan Nabi banggakan. Yang lôn tuan muliakan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mak dan kaum ayah sekalian, para masyarakat semuanya, para pedagang-pedagang yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah kita semuanya akan diridai dan diampuni. Ya Allah, ampunkan dosa kami semuanya, ya Allah, yang telah kami membesarkan Nabi-Mu pada malam ini, ya Allah. Kami telah memuliakan kekasih bagi kekasih-Mu, ya Allah, anak-anak yatim, maka ampunkan dosa kami sebanyak rambut-rambut yang ada pada kepala anak yatim. Puluhan anak yatim yang kita santuni, walau mewakili, tapi bak makna mandum kita menyantuni, maka taharapkan bak Allah beugeupeuampon dosa geutanyoe lé Allah, dum le ôk nyang na bak ulèe aneuk yatim. Dan semoga Allah akan geumaafkan kesalahan kita nanti di hari kiamat. Dan kita mengharapkan kepada Rasulullah, Rasulullah bisa memberikan syafaat kepada geutanyoe singoh di uroe kiamat. Lôn mak malam nyoe laén peurasaan lôn, meurasa weueh lôn tuan. Di mana-mana yang pernah juga lôn tuan kunjungi, menyantuni anak yatim. Tapi lôn malam nyoe beda perasaan, mak. Yang pernah lôn tuan rasakan beda perasaan ketika bak saboh malam di daerah Pidie, lôn tuan menyantuni anak yatim. Malam nyoe mak lôn tahe lôn dan lôn sangat-sangat merasa sedih, mak. Tapi lôn hana sapeue na nyang na sajan lôn ketika nyan. Ketika lôn tuan menyerahkan bingkisan santunan kepada anak yatim yang paling ujung di sebelah timur. Peue nyang lôn perhatikan, mak? Ketika laén na bajèe nyang mungkin leubeh barô. Ketika aneuk laén na isuk luweue-luweue panyang. Ketika aneuk laén jipakèk kupiah. Tapi aneuk meutuwah nyan hana luweue panyang, mak. Pakon lé geutanyoe bunoe hana teuingat pakon kah nyan hana kasôk luweue panyang? Hana bajèe nyang lagèe bajèe awak laén. Hana jipakèk kupiah. Ketika lôn teumanyong, lôn peugah haba keu siat nyan, hana jiteupeue jaweueb. Apakah dia sedang merawang perasaan dan pikiran? Ketika dia memandang kawan-kawannya yang lain, nyan keuh aneuk yatim, sabe-sabe yatim teungku dipandang, bisa jih sang-sang merawang pikiran. Apalagi ketika dia memandang anak orang lain yang lagi masih punya ayah, lagi masih punya ibu, mantong punya sanak famili, mantong le ureueng sayang, nyang ketika jijak sikula lagèe neupeugah lé Abi Khalili Peunakan, 10 ribèe pèng jijak sikula, hana pernah putôh. Paling tidak 5 ribèe rupiah na pèng jijak sikula. Tapi mungkin bak aneuk meutuwah nyang lagèe nyan, kadang-kadang 2 ribèe pun merasa tidak ada. Lôn tuan lakèe meu'ah keu lôn tuan peuweueh até mak bagi aneuk yatim nyan. Tapi katakanlah ini merupakan perasaan lôn tuan yang lôn rasakan. Semoga di kemudian hari, sebelum kita menyantuni anak yatim, perhatikan kepada anak yatim. Kalau memang na pakaian nyang laén di bawah standar pakaian anak yatim, maka berikan perhatian kepada mereka. Mita di rupanya, mita pakaian, mita kupiah. Nyang keudua, mak, pernah lôn tuan santuni aneuk yatim di Pidie. Hana lôn tuan seubut teumpat. Watèe lôn pinah kupiah jih, lôn neuk com bak ulèe jih, lôn gusok bak ulèe, iyup lôn peutreun keudéh dari likot, lôn peutreun u likot, dan di likot lôn peuék keunoe ukeue, supaya jaroe geutanyoe beukeunong ôk nyan iyup ateueh. Lheueh lôn tuan com bak talak, lôn tuan com bak ulèe. Teurasa, mak, aneuk nyan kadang-kadang beda ngon aneuk laén. Watèe lôn tuan pusok kupiah keulayi, watèe lôn tuan sôk hana peurhatian lôn, mak. Tapi watèe lôn pusok kupiah bak sat, lôn, mak, teumo lôn. Teumo lôn. Rayeuk that kupiah itu. Jih ulèe mantong ubit. Kupiah rayeuk that, mak. Sang na leumui kupiah, leumui-leumui sikureueng. Yakin lôn pasti kon kupiah droe, mak. Dan warna kupiah pun kon warna kupiah barô. Kadang supo kupiah nyang dicok siat. Kadang kupiah ayah jameun kadang-kadang. Watèe mantong ayah jameun. Nyang jeulaih, mak, lôn watèe nyan teumo lôn. Lôn kalon, ternyata di antara anak yatim ada pula beda cara kehidupan. Apalagi anak yatim dan anak yang bukan yatim. Kendati pun terkadang-kadang na aneuk nyang na mak, na ayah, tapi kadang-kadang leubeh gasien daripada anak yatim. Tapi mereka miskin harta, mereka tidak miskin kasih sayang orang tua. Mantong na mak, mantong na ayah. Lôn tuan mengajak kepada saudara lôn tuan, kepada kawan-kawan, orang tuaku semuanya, untuk malam nyoe, alhamdulillah, aneuk nyoe ka geumbira. Ka geumbira karena ala kadar bingkisan. Mungkin untuk beberapa hari ke depan jih na péng jak sikula, na péng jajan. Mungkin meunyoe na jih kadang saboh rumoh na dua, na lhèe, meunyoe hana breueh rumoh, geupeusapat péng nyan lé mak, meurumpok breueh meusaboh sak. Alhamdulillah. Tapi, mak, ayah sekalian, bèk tapeuset malam nyoe. Ini belum cukup, mak. Masih besar di depan mereka rintangan dan halangan. Mereka punya perasaan ingin punya pendidikan. Ingin jih jak sikula lagèe sikula aneuk gob. Ingin jih beuna ileumèe lagèe gob na ileumèe aneuk laén. Maka meunyoe aneuk nyan jijak sikula hana buku, tabantu buku. Hana pakaian jijak sikula, tabantu pakaian. Meunyoe aneuk nyan jijak beuet hana beulanja, mak, tabantu. Apakah beulanja, apakah pakaian, ataupun breueh, bantu mak meutuwah. Bantu aneuk yatim, nyan aneuk nyang dicintai oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataupun neuba bak pantai-pantai asuhan, bak pesantren-pesantren nyang na aneuk yatim di sinan. Umpama lagèe bak Abia di Jeunieb, na aneuk yatim, ataupun bak pesantren-pesantren laén. Man peue neuseubut nan dayah Abia, pun reklame, kon reklame, kon iklan. Keubeutulan nyan nyang lôn tuan teupat, nyang lôn tuan teuringat. Tapi cukup jai mantong pesantren nyang laén, nyang geutampung fakir miskin, nyang geutampung anak-anak yatim. Maka apa yang kita punya, berikan yang kita mampu. Kadang sibuleuen na mampu tajok péng 50 ribèe, jak jok bak ayah asuh. Nyoe pat péng bak lôn tuan seudeukah bacut keu beulanja aneuk yatim. Mungkin nyoe hana saho roh kana dit, tapi jeuet neupeuteumeun ngon péng-péng laén. Kadang meurumpok gulèe meusaboh tumpôk, kadang meurumpok minyeuk meu-2 kilo, kadang meurumpok breueh meu-2 aré. Nyoe pat nyang na mudah bak lôn tuan, teungku peuteumeun ngon péng-péng laén. Nyan mak geutanyoe, seumampu geutanyoe, ka geukheun cit geutanyoe ureueng nyang hirau keupada aneuk yatim. Nyang Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim kahazaini fil jannah." Lôn Dan ureuëng nyang hireuen aneuk yatim lagée dua aneuk jaroe nyoe dalam syurga, berganjingan bersamaan dengan Nabi dalam syurga. Ada syurga istimewa yang Allah sediakan kepada mereka yang sayang kepada fakir miskin, yang sayang kepada anak-anak yatim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi yang taperingati kelahirannya pada malam ini adalah Nabi yang dilahirkan di tanggal 12 daripada bulan Rabiul Awal. Mungkin nyan kon lé rahasia kepada geutanyoe dan nyan ada hana tiep buet ada peue. Tanggai lahé Nabi adalah tanggai 12 daripada bulan Rabiul Awal dan di uroe Senin. Cuma lé geutanyoe bisa taambil hikmah mak bak lahé Nabi nyan bak 12 Rabiul Awal. Uroe 12 malam eunteuk malam 13. Meunyoe bunoe 12 malam nyoe malam 13. Malam singoh malam 14, malam lusa malam 15. Malam 13 malam ka mulai buleuen peungeuh. Malam 14 malam nyang seumaken peungeuh dan malam 15 malam nyang seumaken puncak peungeuh sebagai malam bulan purnama. Hanya lhée malam, malam nyang peungeuh buleuen. Seudangkan lheueh malam 15, buleuen ka teulat teubiet dan ka awai lheueh. Cahya buleuen ka seumaken redup, ka seumaken geulap. Hana lé peungeuh lagée malam-malam nyang ka likot. Seumaken teulat, seumaken 20, seumaken 25, dan seumaken 30, buleuen nyan seumaken geulap dan puncak geulap di malam nyang teurakhir. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyoe adalah hikmah yang bisa kita mengambil. Apa hikmah Nabi dilahirkan di tanggal 12 Rabiul Awal? Adalah menunjukkan bahwa perjuangan Nabi tidak lama. Hanya 23 tahun yang Nabi berjuang menyampaikan dakwah. Tapi dalam waktu yang paling singkat, dalam waktu yang paling singkatnya, Nabi berhasil neuba agama. Dan hari demi hari, agama semakin berkembang, semakin maju, semakin maju, dan puncak maju ketika Nabi neuteurimong wahyu bak Allah Subhanahu wa Taala, bak malam, bak uroe Nabi wukuf di Padang Arafah, ketika Allah neupeutrön wahyu keu Nabi, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Leungkap mak dan sempurna sangat. Di dalam masa Nabi menyampaikan dakwah, masa Nabi menyampaikan ilmu dan menyampaikan Islam kepada kita, kepada geutanyoe umat Nabi, dalam masa 23 thôn nyan, maka intinya adalah Nabi menyampaikan akhlak dan Nabi memperbaiki akhlak. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nyoe mak misi Nabi. Allah mengirim Nabi, mengutus Nabi untuk menyampaikan akhlak kepada geutanyoe. Secara umum akhlak. Akhlak ngon Allah, akhlak ngon Nabi, akhlak geutanyoe murit ngon gurée, akhlak ureuëng malem ngon ureuëng awam, akhlak ureuëng awam ngon ureuëng malem, akhlak lakoe ngon peurumoh, akhlak peurumoh ngon lakoe, akhlak ureuëng syik ngon aneuëk, akhlak aneuëk ngon ureuëng syik, akhlak tetangga dan tetangga, bahkan akhlak ureuëng muslim dengan ureuëng kafir nyang kafir zimmi leungkap. Akhlak pemimpin dengan rakyat, akhlak rakyat dengan pemimpin, nyoe mandum dikumpulkan meusapat dalam "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Maka nyoe mak, Dalam dakwah geutanyoe malam nyoe, mari lôn kon peugah ala kadar, sekedar menyangkut dengan akhlak. Pakon payah tapeugah akhlak? Uroe nyoe mak ka mulai generasi tidak berakhlak. Generasi hana akhlak dan generasi ka gadôh malée. Meunyoe barakon jameun-jameun aneuëk nyan han jijeuet jak dikeue mak dikeue ayah, meunyoe jih nyan jipakée pakaian nyang hana layak dikeue ayah dikeue mak. Tapi uroe nyoe mak sekalian, ijeuet jak aneuëk dikeue yah jipakée bajée, jipakée luweue, luweue dalam. Nyoe kon baki. Nyoe kon baki tapeugah. Tapi kenyataan mak. Walau droeneuh dalam pernah neukalon kadang-kadang, tapi pernah takalon, walau droeneuh kalon. Lôn pernah lôn tuan kalon. Aneuëk jijak dikeue mak, aneuëk jijak dikeue ayah ngon pakaian luweue sempa. Geukheun lé yah bak aneuëk, "Oh, aneuëk hana adab kah dikeue lôn kajak ngon luweue dalam." Nyoe mak contoh anak tidak lagi berakhlak. Dikeue ureuëng syik, dikeue ureuëng tuha, uroe nyoe aneuëk miet hana lé malée. Hana malée lé bak jeubeurgaul peurgaulan bebas. Meunyoe jameun bék tapeugah beurgaul bebas, jipiep rukok dikeue ureuëng syik han jeuet. Meunyoe teungoh jipiep rukok, trok ureuëng syik walaupun kon yah droe, diboh rukok. Disöm paleng tidak, hana jijeuet piep rukok dikeue ureuëng syik, pakon na malée, mantong na akhlak. Meunyoe uroe nyoe, nyoe langsong peugah bak lôn guru SMA. Aneuëk miet ijeuet lakée kèh bak guru jiteuek rukok. Meunyoe bak guru agam jilakée, mungken adak pih hana akhlak, tapi di keurai nyan na kèh bagi na geuteuek rukok droe. Tapi na aneuëk miet agam, aneuëk SMA, ataupun seudeurajat nyang jilakée kèh jiteuek rukok bak ibu. Ipeutaba rukok-rukok keu ibu kèh-kèh lakée. Ibu nyan geuklik geujak u laén, geupike lé ibu hana yum lôn, hana iboh yum lôn. Nyan bék tapeugah jipiep rukok watée trok guru dipluha that watée. Nyoe duek noe mak ka gaya-gaya udeb generasi-generasi geutanyoe. Hana lé akhlak. Meunyoe watée ubeut-ubeut lôn tuan, nyan meunyoe ureuëng jak bak jalan, nyoe kon gob lôn tuan peugah, droe lôn. Watée lôn wéng di tangieng, meurumpok ureuëng syik jak ngon tapak, lôn trön di tangieng. Meunyoe meusapat nyan ureuëng syik, nyan gurée dalam negara dan tokoh masyarakat, lôn tuan trön di tangieng. Gob lagée lôn syik trön di tangieng. Meunyoe gabu hana trön, paling tidak tabi saleuem. Sigohlom trok tabi saleuem, watée ka trok dikeue geutanyoe, talakée meu'ah. Karena geutanyoe jak ngon tangieng, geutanyoe jak ngon tapak. Nyoe ureuëng awai. Tapi nyoe mak ijak ngon tapak, ayah jak ngon tapak, ijih jak ngon honda ataupun ngon tangieng, kan ditrön, meunyoe item, meu'ah bubeu, dilakée meu'ah bak bu, meunyoe item, meu'ah, meumeu'ah pun, meusaleuem pun hai jipudi. Nyoe ka bergeser. Ka bergeser akhlak di dalam kehidupan. Pergeseran yang luar biasa dalam hal manusia yang tidak berakhlak. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Watée meunoe-meunoe ka mak. Pat dimulai kesalahan akhlak. Dan meunyoe perbaiki akhlak nyan, pat tamulai kita perbaiki. Akhlak rusak, akhlak hilang. Gara-gara aneuëk nyan Salah bak tabi peundidikan. Salah bak tasajikan peundidikan. Peundidikan di sekolah kadang-kadang peundidikan yang bukan mengubah perilaku akhlak yang baik. Peundidikan akhlak nyang na bak sikula han sép untuk memperbaiki akhlak. Peundidikan nyang laén, pelajaran nyang laén kan pelajaran untuk memperbaiki akhlak. Pelajaran akhlak pun han memadai, han mencukupi untuk diperbaiki akhlak, apalagi le pelajaran nyang laén yang memang bukan pelajaran untuk memperbaiki akhlak. Inilah akibat manusia tidak berakhlak. Daerah 5 thôn nyang ka likot, sidroe doktor, sidroe bapak dosen, gobnyan S2. Watée geucok S3, geuneuk peugét tesis gobnyan, geujak peugét kajian pakon di pesantren beda anak didik berakhlak dengan guru dengan anak didik di sekolah. Dari sekolah SD, SMP, SMA, bahkan mahasiswa, mahasiswi, kenapa beda cara berakhlak dengan guru mereka di sekolah dengan anak didik di pesantren? Nyoe pihak kita, peue sebab dan peue penyebab. Geujak bak lôn, karena geuh ureuëng glé-glé. Nyang pernah geucalon droe geuh keu bupati, wakil bupati, pasangan seorang calon bupati di Pidie Jaya. Sigohlom trok bak lôn geuceurita, nyoe bak droe teungku nyang ka seukian pat lôn jak mita. Peue sabab aneuk miet bak sikula ngon bak dayah beda adab jih keu gurée? Le pat nyang ka lôn jak na jawaban, tapi jawaban nyan lôn gohlom lôn kira jawaban, karena gohlom logis, gohlom masuk akal. Na jawaban geupeugah lagée meunoe. Ya. Aneuk miet di dayah jipeumulia gurée, karena gurée jih hana gaji. Geuseuôt, meunyoe nyan alasan, lôn hana lôn teurimong. Pakon? Na gurée bak sikula, honor bakti hana gaji jih. Pakon hana geuhoreumat, meunyoe gara-gara hana gaji? Na jawaban, karena di dayah, awaknyan ka treb tinggai dayah, maka mereka berakhlak. Geupeugah, meunyoe nyan jawaban, lôn hana lôn teurimong. Karena na aneuk sikula, 6 thon bak SD, 3 thon bak SMP ka sikureueng, 3 thon bak SMA ka limong, ka 12, 4 thon di teungoh, 5 thon di kuliah, jeuet 17 thon jijak sikula. Ureuëng dayah kadang 8 thon di dayah, mantong ramé, mantong treb usia di sikula ngon di dayah. Pakon di dayah aneuk miet adab keu gurée, seudangkan bak sikula hana adab? Nyan geupeugah bak lôn nyang ka geuteurimong jawaban paleng. Keudroe trok bak lôn tuan jaweueb. Beda peundidikan nyang na di dayah dan nyang na bak sikula. Nyang pertama. Nyang keudua, gurée nyang na bak dayah, di samping memberikan ilmu kepada murid, mentransfer ilmu kepada murid, dan juga oleh gurée nyan menurunkan perilaku kepada murid. Sehingga murid nyan bisa mencontohkan kepada gurunya dalam hal akhlak, dalam hal ibadah, dalam hal berjamaah, dalam hal menuruti. Jikalon lé murid perilaku gurée dan gurée menurunkan perilaku kepada murid, maka inilah yang menyebabkan perilaku aneuk di dayah berakhlak dengan guru, berakhlak dengan orang tua, berakhlak dengan masyarakat dan lain sebagainya. Hana palaén. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Ternyata benar bahwa kesalahan diawali adalah karena salah memberikan, menyajikan pendidikan. Ya, betul, tuan, pengumuman bahwa oleh tim BNU neujak bak geutanyoe keu jak lakée sumbangan untuk bangunan rumah tidak layak huni fakir miskin. Ya, maka mak sekalian, bantu. Mak ayah mandum bantu. 100 ribée, neuniet neupeugét rumoh ureuëng fakir miskin. Geutanyoe gasien tapi geutanyoe na rumoh teumpat tawoe. Na ureuëng gasien mak hana rumoh teumpat geupiyôh. Watée geupeuleumah bak gamba takalon weueh ateueh. Watée ujeuen beuco, watée uroe tarék tuboh cahya u dalam, watée geuéh di ateueh lantai nyang beralaskan tanah, inan geuéh di ateueh taneuh, geutanyoe na panteue mak taéh adak gasien. Adak gasien geutanyoe na ubông han bulut, adak gasien teuh na bintéh rumoh hana keunong angén. Tapi na gob nyang leubeh gasien bak geutanyoe. Gasien geutanyoe mak mungken na péng 100 ribée sapo bak malam nyoe. Na péng 5 ribée sapo bak malam nyoe. Bahkan leubeh bak nyan. Tapi na gasien gob mak seukalian. Kadang-kadang 2 ribée péng hana péng, lagée neupeugah lé Abi Khalil Ibrahim. Maka nyoe mak sekalian, cintailah kepada fakir miskin, nyang paleng ikhlas nyoe kheueh seudeukah bak MBMU Malaya. Hana pat tapeuleumah ria. Pakon? Karena ka neupeuturi droe teuh bak ureuëng po rumoh nyang geupeugah hana geuturi keudeh. Maka nyoe insya Allah benar-benar ikhlas ka beuseudeukah dan insya Allah akan meurumpok pahala bak Allah karena beutôi-beutôi ikhlas bak tameuseudeukah bak malam nyang berbahagia nyoe. Maka nyan, silakan tim untuk jak mita sumbangan. Ka geuta maksud mah, nyoe adalah akhlak nyang ka reuloh gara-gara peundidikan nyang salah. Maka na peureulée mak sekalian aneuk nyang beugét akhlak, berikan pendidikan yang berakhlak kepada mereka. Di peundidikan agama kan, ilmu fardhu ain, akhlak ngon Allah, beuturi Allah, beuya keu Allah, lituri Allah, ilmu tauhid, ilmu akidah. Bukan. Meuseu lôn tuan peugah meunoe. Mak geutanyoe geukheun bak aneuk, geutanyoe takheun bak aneuk teuh meuseu. Nyan. Karôn brôh siat, sumak that di rumoh, karôn brôh. Iduek keudroe. Meuipupée kan nyang óh tamiyueb. Hai, karôn brôh. Meunyoe brôh nyan dalam gadôh, karôn brôh. Ka pabéh brôh nyan bék tinggai. Ibu hana ipupée sapeue iduek keudroe. Hai, nyan aneuk nyan kira-kira mak peue teumatéh ngon ureueng chik peue batat. Batat. Batat basa Aceh. Na lom basa Aceh nyang watèe batat bacut tu. Putra ulo-ulo. Ulo-ulo. Nyan. Nyan meunyoe ulo-ulo, lheueh han jipatéh, itamah tiep brôh. Lheueh han tiep brôh, brôh nyang kana, han tiep brôh, brôh nyang kana, brôh laén itamah. Nyan ulo-ulo. Meunyoe ôh seukeudar hana itamah brôh laén, tapi han tiep boh brôh nyang kana, padahai geuyue rhot brôh nyan, nyan batat. Batat. Teungku sekalian, nyoe meunoe kheueh, geuyue seumayang hana seumayang. Nyan batat. Takheun lom. Han, han. Ka seumayang kah di mantong, lôn hana payah tari. Ulo-ulo. Nyan, ulo-ulo. Jadi, ulo-ulo ngon Allah. Ureueng ulo-ulo hana akhlak ngon Allah, sama deungon ureueng nyan ureueng batat, ureueng ulo-ulo, ureueng hana akhlak ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabi geuutus lé Allah menyampaikan akhlak, akhlak ngon Allah, seumatéh ngon Allah, nyang geuyue lé Allah peubuet, nyang geutang lé Allah tinggalkan. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Soe nyang kalon mungkar, teugah mungkar deungon keukuasaan. Peurintah Nabi. Allah geupeugah lam Quran, "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Gata beujeuet umat nyang memerintahkan nyang ma'ruf, nyang melarang nyang mungkar. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Kamu merupakan umat yang terbaik di antara para umat yang lain, dan bagi nabi yang terbaik di antara nabi-nabi yang lain. Geutanyoe mak umat yang terbaik, bagi nabi yang terbaik Nabi Muhammad. Pajan gét geutanyoe, baik geutanyoe? Watée tapeubuet ata Allah peugah, "Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar kon protes gob mak. Amar ma'ruf nahi mungkar kon atu gob mak. Sehingga meunan ureuëng that meuteumé maksiet bék takheun bék ka atu-atu lôn. Beungéh nyan keu ureuëng that meuteumé maksiet, nyan tabeungéh keu Allah, beungéh keu Nabi. Karena nyan merupakan amar ma'ruf nahi mungkar. Watée gob yue seumayang, geutanyoe hana taseumayang mak, bék beungéh teuh. Bék tapeugah bék ka atu-atu lôn, ilôn peuteupeue cit kon kah mantong teupeue. Nyan kon hanjeuet kheun meunan, pakon? Nyan adalah hak orang mukmin kepada mukmin yang lain adalah untuk memerintahkan saudaranya berbuat kebaikan, melarang saudaranya meninggalkan kemungkaran. Teugah mungkar deungon kekuasaan. Soe nyang teugah mungkar ngon kekuasaan? Yang punya kekuasaan. Siapa mereka? Pemerintah punya kekuasaan. Tokoh masyarakat, ada pengaruh, keuchik pemerintah lam gampông, nyan teugah mungkar. Apalagi mak uroe nyoe mungkar nyang sedang merajalela nyang luar biasa. Nyang hana tatu'oh peugah lé mungkar mak, kajak u nanggroe Aceh, rata sagoe na mungkar nyan. Mungkar sabu-sabu. Putra? Mungkar sabu-sabu. Salah watée dua goe kheun sabu. Sabu-sabu. Nyan ka hareuem. Tapi meunyoe sigoe kheun sabu, hana hareuem. Pakon hana hareuem? Sabab makna meunyoe sigoe kheun sabé, sabé meukat beuthai. Nyan hana hareuem jih jeuet. Tapi meunyoe sabu-sabu, nyan ka sabé-sabé. Nyan sabé jih. Ata buet bui. Ya. Nyang ureuëng kat sabu-sabu kon buet bui. 1 kilo, teungku nyan 1 kilo sagai. Hana le. Ya, tapi ratusan juta péng. Mita angkot batée, teungku, 1 kilo batée, hana ilo 2 ribée rupiah. Hai saboh moto, teungku, 200 ribée. Man saboh moto padum kilo? Ka cit teubagi 1 kilo padum kilo, mi 200 ribée saboh moto. Tem nyang keu batée. Oh, keu galak raya hai. Keu mangat buet bui. Nyang keu sabe-sabe. Hai, na neuteupeue cupo bahaya sabé nyang luar biasa. Na neuteupeue mak. Ngon sabé nyan, ya, ngon sabu-sabu nyan, akai lé. Rusak pikiran, sakét tuboh, meunyoe dioperasi, dibius, han item pangkang ureuëng lé. Nyoe ka keunong sabe. Meunyoe ka keucanduan narkoba nyan mak, ka sabe-sabe ka candu jih, nyan meunyoe awai jih woe rumoh, yah ka jih meunasah. Hana jiwoe rumoh. Pakon? Ipoh. Rumoh ubit raya. Meunasah. Itanyong lé gob, "Hai apa? Pakon meunasah?" "Han kujiwoe rumoh." "Pakon?" "Ka iwoe siga." "Mami woe siga pakon?" "Icika." Pingan jipoh, adoe jipoh, mai diincok, yah dicekak. Nyan tanda jih ka keucanduan deungon sabu. Aneuk SD mak ka ipiep sabe, pakriban jih watée SMP. Watée SMP jih ka carông jipiep sabe, pakriban jih watée SMA. Kon lé jipiep ka jipeubloe keugoe. Tamat SMA jih ulama, usia jih 20 thon, usia jih 25 thon, jih ka jeuet keu kadang-kadang toke, walau toke cék-cék. Pasoe lam plastik, sak lam kiek punggong. Ya, jak angkah ngon ruku, watée iteumé lé kisi ruku ka lam luweue dalam, lam kolot, lam kiek punggong jilok. Ka idroe. Han sesuai ngon tanyong raya thon. Jih jauh beutôi ngon le. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Paki mak meutuwah, geutanyoe nyoe na umu 50 thon, ka droe na umu 50, na umu 60 thon, lôn 51 thon ka. Walau neuhi lôn meurulée keu limong ka. Lôn ka 51 thon. Meunyoe 20 thon ukeue, keu nyoe 70 thon ka umu, 75 thon udeb teuh. 70 thon umu, 80 thon umu. Adak mata udeb ka lagée alée teuh meuhai lingkeue lé. Na parék hai lingkeue parék lé, jak ka lagée dalam pungo saja. Nyoe mata udeb. Pulang kadang-kadang 20 thon ukeue nyang na ureuëng, jareueng nyang mata udeb le ka maté. Pulang macam-macam, ureuëng rayong, peue racon nyoe, racon jih, ureuëng, ya, 80 thon umu le nyang ka meuninggai. Mak, lôn peugah nyoe. Uroe nyoe keuchik mantong seuhat. Uroe nyoe tuha peuet mantong waras. Nyang jeuet keu polisi, nyang jeuet keu teuntara, nyang jeuet keu camat, nyang jeuet keu guru uroe nyoe, alhamdulillah. Mantong seuhat pikeran, mantong seuhat nyang akai, alhamdulillah. Walau saboh-saboh reuloh, ka reuloh watée gohlom jeuet keu guru, lheueh jeuet keu guru nyan geupiôh tanyan, reuloh geuchik. Ai, lôn peugah mak kan, paki 20 thon ukeue. Aneuëk nyang uroe nyoe 20 thon jih ukeue na umu 40 thon. Nyang ka na umu uroe nyoe 30 thon, 20 thon ukeue, umu jih 50 thon. Nyang 50 thon uroe nyoe, umu 70 thon, umu 80 thon. Hai. Agama singoh bak jaroe awaknyan. Nanggroe nyoe bak jaroe awaknyan. Keuchik uroe nyoe 20 thon ukeue, hana lé keuchik. DPR uroe nyoe 20 thon ukeue kon lé DPR. Nyang polisi uroe nyoe, nyang teuntara uroe nyoe, nyang camat uroe nyoe, nyang bupati uroe nyoe, 20 thon ukeue, meunyoe mantong panyang umu keu ka paséh, kon lé camat, kon lé teuntara, kon lé polisi. Soe nyang meugantoe singoh? Nyang 20 thon uroe nyoe, nyan nyang gantoe geutanyoe singoh. Awaknyan singoh jeuet keu keuchik, awaknyan singoh jeuet keu teungku imum, tokoh masyarakat, keu peumimpin, awaknyan singoh. Neucipike mak meutuwah, meunyoe uroe nyoe jih ka reuloh ngon narkoba, uroe nyoe jih ka jipiep sabu-sabu, anco utak, anco pikeran, anco keuluwarga, calon pungo di masa depan. Awaknyan singoh nyang ka pungo, calon-calon pungo nyan jeuet keu peumimpin, nyang ka calon pungo nyan uroe nyoe jeuet keu tokoh masyarakat, jeuet keu keuchik singoh. Peue takheun? Keuchik pungo. Jeuet keu tokoh, peue tokoh? Tokoh pungo. Jeuet keu leubeh, peue leubeh? Leubeh pungo. Pakon? Memang calon-calon pungo uroe nyoe mak ka rusak narkoba. Mak sekalian, apa yang bisa diharapkan pada generasi yang pada hari ini mereka rusak dengan narkoba, rusak dengan sabu-sabu, rusak dengan pergaulan bebas? 20 tahun ke depan, 30 tahun ke depan, agama di tangan mereka, negara di tangan mereka. Apa yang bisa kita harapkan? Agama, negara, pemerintahan di tangan mereka, sedangkan mereka hari ini telah mulai rusak pikiran, rusak akhlak. Nauzubillah, summa nauzubillah min dzalik. Na hawa mak meunan? Na hawa peupiôh keu calon rumoh? Meunyoe hana uroe nyoe, jaga keluarga, jaga anak, jaga isteri, jaga diri. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri, jaga keluarga. daripada api neraka.